Assalamualaikum Sobat Kicau Mania dimanapun kalian berada. Malam hari ini saya ngobor burung lagi sobat. Saya sendirian. Kira-kira kita dapat burung apa aja malam hari ini? Yuk kita lanjut penelusurannya sobat. Di sini di daerah persawahan lagi sobat. Oke yuk kita lanjut. Ini dia lokasinya sobat. Mari kita cek beberapa pohon yang ada di lokasi ini sobat. Oh ya, di sini nampaknya petani sudah mulai menanam tanaman padi sobat. Mungkin memang sudah waktunya untuk menanam ya. Tapi nampaknya di sini ada yang roboh. Kemungkinan gara-gara angin malam hari ini ya. Sangat kencang anginnya. Dan alhamdulillah tidak hujan sobat. Akhirnya saya bisa ngobor burung malam hari ini. Dari kemarin saya menemukan burung sirtu sobat. Beberapa kali saya menemukan burung sirtu. Yang kemarin saya berhasil menangkapnya ya. Tapi sayangnya itu betina sepertinya sobat. Oke, kita cari di pohon yang ini sobat, siapa tahu ada burung tidurnya sobat. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita dapat burung tidur ya malam hari ini ya. Coba kita cek. Sepertinya di sini kosong sobat. Di daerah saya burung sirtu itu populasinya masih banyak sobat. Burung sirtu, burung perenjak, apalagi ya, burung kecil lainnya itu masih banyak sobat di daerah saya. Cuma yang ada di persawahan ini kebanyakan burung sirtu sobat. Untuk burung sogon itu jarang ada di persawahan. Saya sering melihat burung sogon itu ada di hutan mangrove sobat. Mungkin mereka migrasi ya, berpindah tempat seperti itulah ya. Kadang-kadang banyak, kadang-kadang tidak gitu sobat. Dan sekarang ini kebanyakan yang saya temukan burung sirtu sobat. Coba kita cek lagi ya. Siapa tahu kita menemukan burung sirtu lagi. Nanti kita lepas lagi lah. Oke. Soalnya saya tidak terlalu paham sobat memelihara burung sirtu. Tanahnya tidak seperti sebelumnya sobat. Ini benar-benar kering ya. Soalnya 2 hari ini belum turun hujan. Oh, saya bersyukur sekali bisa ngobor burung sobat. Tidak tersiksa seperti video sebelumnya itu. Kehujanan. Ya, pada akhirnya saya ngobor burung juga sih. Semuanya ada hikmahnya lah ya. Pas itu saya mendapatkan burung banyak banget ya. Saat saya terjebak hujan itu ya. Oke, kita cek pohon yang lain sobat. Di sini kebanyakan burung-burung di sini itu berteduh di pohon mangga sobat. Mungkin daunnya lebar ya, bisa jadi. Kalau pohon jambu itu adanya di perkebunan sobat, cuma jarang di sini ada perkebunan jambu, itu jarang sekali sobat. Itu kuning-kuning apa ya sobat ya? Kok seperti burung sogon ya? Iya kan? Burung sogon atau bukan sobat? Coba saya zoom ya. Baru saja saya bilang burung sogon. Menemukan burung sogon. Burung sogon atau burung apa ya itu ya? Iya kan sobat? Iya. Kalau tidurnya burung sirtu itu bukan seperti itu sobat. Kalau seperti ini burung sogon sobat. Tapi jaraknya lumayan jauh. Atau di pohon yang tinggi sobat. Jadi tidak bisa saya review ya. Tuh. Nah, jaraknya tuh. Ya. Akhirnya kita menemukan penampakan burung sogon sobat.
Itu sepertinya masih muda itu sobat. Burung sogon atau burung, iya burung sogon itu sepertinya ya. Tolong koreksi kalau salah sobat, soalnya di sini tidak terlalu kelihatan sobat, terlalu terang senternya. Mungkin kalau siang bisa terlihat jelas, jaraknya juga lumayan jauh. Oke lah, kita biarkan saja ya. Gimana tuh, buntutnya kayak ada hitam-hitamnya ya. Kalau burung sirtu itu membulat sobat kalau tidur sobat. Kalau seperti itu ya, biasanya ciri-cirinya burung sogon sudah ada kuning-kuningnya. Sama seperti burung sirtu juga ada warna kuningnya, cuma burung sirtu itu kebanyakan bongsor ya badannya ya. Tekstur apa? Bentuk badannya itu agak membulat, apalagi kalau tidur. Itu bisa dibedakan. Coba kita cek sebelah sana dulu sobat. Oke, alhamdulillah sobat, dari tadi saya berkeliling menelusuri persawahan ini dan akhirnya saya menemukan burung tidur yang ada di sini. Cuma sayangnya di sini tidak ada tangga untuk ke sana sobat. Tuh. Aslinya itu gampang sekali tuh kalau kita tangkap memakai tangan sobat. Cuma untuk akses ke sananya ini lumayan sobat. Saya sudah mencoba ini sobat, dan ternyata tanah ini itu longsor sobat, ke bawah sobat. Masa saya basah-basah ya, nggak usah lah ya. Atau kita cari jalan yang lain sobat, siapa tahu ada tangga gitu ya. Nggak ada lagi kan burungnya, ada satu tok ini tok. Suara motornya kok keras sekali ini. Gimana sobat, kita biarkan saja lah ya. Tuh. Terus kalau kita pakai jaring saya itu tidak cukup ke sana itu sobat. Coba tah, kita coba ya. Saya ambil jaringnya dulu ya, siapa tahu cukup ya. Aslinya kalau pakai tangan itu wah gampang sekali itu sobat. Siapa tahu cukup ya jaringnya ya. Kita siapkan jaringnya dulu, siapa tahu cukup ya. Coba nih, jaringnya sudah siap. Coba kita ke bawah dulu ya, hati-hati. Cukup nggak ya? Di sini sudah saya coba mau lompat aslinya sobat, ternyata ini longsor sobat. Aduh, kurang sobat. Tuh, kurang sedikit ternyata. Tuh sobat, ini kalau saya maksa-maksa ini mesti nyemplung saya sobat. Seandainya ini paritnya atau aliran ini dekat, itu insya Allah bisa sobat. Ini lumayan jauh soalnya. Ini burung kutilang kalau nggak salah ya. Dari tekstur bulunya itu burung kutilang. Tuh sobat, ini ikut longsor sobat, nyemplung nanti. Waduh, sayang sekali ya, kurang sedikit ini sobat. Tuh, nih tangan saya nih. Tuh sobat, itu bisa ditangkap pakai tangan itu. Coba kita cari jalan yang lain ya. Aduh, banyak. Dari mana ya? Coba dari sana sobat. Siapa tahu ada akses jalan sobat. Oh, ternyata di sini sudah apa namanya, seperti perkebunan sobat di sini sobat. Ya sudahlah ya, kita biarkan saja lah ya, daripada kita nyemplung sobat. Di sana sudah banyak semak-semaknya. Saya tidak tahu di sana ada jalan atau tidak sobat. Oke lah, kita lanjut lah.
Kita cari burung tidur yang lain sobat. Alhamdulillah kita sudah menemukan burung tidur malam hari ini sobat. Aduh, sayang sekali. Okelah, kita biarkan saja ya. Seandainya dia tidur di sebelah sini enak sobat, tinggal sergap itu pakai tangan itu. Sayangnya dia ada di sana sobat. Sambil kita cari-cari nih, lumayan jauh sobat. Tidak ada tangga apa gitu ya buat menyeberang ke sana. Oke lah, yuk kita lanjut. Kita kemana ini? Ke kanan atau ke kiri sobat? Kalau ke kanan itu udah nggak ada pohon mangganya sobat. Aduh, ada kelelawar hampir nabrak. Oke, kesini saja sobat. Kita cek-cek di pohon mangga saja ya. Soalnya kebanyakan burung-burung itu tidur di pohon mangga sobat. Kok saya masih eman ke burung itu ya. Cuma akses jalannya nggak ada sobat. Di sana sudah tertutup pohon-pohon bambu. Oke lah, kita sudah mendapat burung tidur, sogon dan kutilang untuk sementara ini. Yuk kita ke sana, siapa tahu menemukan burung tidur yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Pengajian masih terdengar ya sobat. Ini sekitar jam 9. Oke, nampaknya kosong di sini. Tapi di ujung-ujung pohon seperti ini kita cek sobat. Biasanya ada burung kecil. Oke, semak-semaknya lumayan tinggi di sini. Sebelum kita ngecek ke atas, kita cek di bawah dulu ya sobat. Oke lah, kosong sepertinya. Yuk kita lanjut ke arah sana sobat. Dapat burung tidur rendah, tapi lokasinya kurang mendukung. Ya nggak apa-apa lah ya, berarti bukan rezeki saya lah ya kan. Cukup cerdas ya burungnya ya. Di sini kosong sobat sepertinya. Yuk kita lanjut ke sana. Oke sobat, saya menemukan segerombolan, ada 2 kelompok ini ya. Kelompok pertama di sini, kelompok kedua di sini. Tuh sekitar ada 4 ekor atau 5 ya. Kemudian kelompok kedua, gerombolan kedua itu ada di sebelah kanannya sobat. Mantap sekali ini sobat. Tuh. Kalau di sini kira-kira ada 3 atau 4 ya. Kalau di sini ada 4 atau 5 sobat. Banyak banget ini burung kutilang ini. Ada di sampingnya loh. Sayangnya ini berada di pohon yang lumayan tinggi sobat. Tuh di situ dan di sini. Oke lah, apa boleh buat ya. Ada di pohon yang tinggi yang nggak bisa kita tangkap. Kita lanjut mencari burung tidur yang lain sobat. Di sini lumayan banyak kutilang sobat. Bukan lumayan lagi, banyak banget. Coba kita cari-cari di sebelah sini sobat. Siapa tahu ada burung tidur yang lain.
Kok saya melihat seperti ada burung di situ sobat. Coba dari angle yang lain ya. Dari arah sana tertutup sobat. Nah itu dia. Tuh. Ternyata ada 2 ekor. Apa ini? Ada 2 ekor atau 3 ya. Burung perkutut sobat. Tuh. Tapi jaraknya lumayan tinggi ya. Oke, coba kita dari angle yang sebelah sana sobat. Kalau di sebelah sini tertutup, tidak terlihat karena ada pohon nangka di sini sobat. Oke lah, yuk kita lanjut dari sini. Oh, tetap saja tertutup sobat, tidak nampak. Oke lah, kita cari burung tidur yang lain, siapa tahu kita menemukan burung yang lain sobat. Ternyata malam hari ini banyak burung kecil sobat, burung-burung kecil. Hanya saja agak sulit ya ditemukan ya, ukurannya yang kecil menyulitkan dalam pencarian. Di situ ada burung lagi sepertinya sobat, burung kutilang lagi sepertinya itu ya. Tuh sobat, kelihatan nggak itu burung atau bukan sih? Coba dari angle yang lain sobat. Bismillahirrahmanirrahim. Di sebelah mana tadi ya? Barusan. Oh, ada burung kecil lagi sobat di sini sobat. Ini burung sogon kah? Atau burung sirto sobat? Sama seperti yang saya temukan tadi sobat. Nih. Tuh kan? Burung apa ini kira-kira sobat? Kalau saya sih burung sogon sobat. Masa sogon ya? Kalau dari sini sobat, posturnya lah seperti burung sogon. Kalau burung sirto itu tidurnya tidak seperti itu sobat. Tidurnya itu membulat. Alhamdulillah kita menemukan burung yang kecil ya. Baru saja saya katakan kalau burung kecil itu banyak di sini. Semoga saja tetap banyak ya. Saya mencari burung kutilang. Ah, ini dia sobat. Tuh, benar ternyata burung kutilang. Burung kutilang lagi sobat. Oh ya, coba jangan terlalu terang ya, biar agak nampak. Tuh, ada kuning-kuningnya ya. Udah ya, lumayan tinggi sobat jaraknya. Dari mana ya, agar jelas lah, terlihat jelas. Dari sini kah? Dari sini. Ini masih kecil sobat, masih anakan ini. Waduh, sayang sekali ya, jaraknya tinggi sobat. Masih trotolan sobat itu sobat. Tuh sobat, seandainya dekat, aduh bisa ini kita tangkap ini. Tuh sobat, kelihatan ya. Oke, terus di sebelahnya itu ada burung yang tadi sobat. Ini entah sirtu entah sogon ya. Coba yang tahu sobat komen di bawah ya. Soalnya kalau secara langsung seperti ini kurang jelas sobat. Oke, kita lanjut mencari burung yang lain. Di sini ternyata lumayan ada semutnya sobat. Kita lanjut ke sana. Oke sobat, saya menemukan burung perkutut 1 ekor dan dia baru terlelap tidur sobat. Tuh, sayangnya jaraknya lumayan sobat, apa namanya, jauh. Tuh, nih di sini ada apa namanya, genangan air sobat. Seandainya dekat saya coba tangkap sobat. Ayolah, yuk. Ada 1 ekor dan dia tidur sobat. Tuh, tidur pulas dia. Oke lah, kita biarkan ya. Kita cari burung tidur yang lain. Wah, malam hari ini kita dapat menemukan banyak burung tidur sobat. Alhamdulillah. Namun sayangnya ya, mereka tidurnya di ketinggian semua sobat.
Jadi saya tidak bisa menangkapnya. Yang tadi kutilang ada di pohon rendah, tapi sayangnya saya harus lompat itu. Iya, kalau burung kutilangnya tidak bangun sobat. Kalau pas saya lompat kemudian gaduh ya, kemungkinan besar burung kutilangnya itu kabur sobat. Biasanya di pohon ini, pohon apa ini, singkong, ada burung yang tidur sobat di bawah-bawahnya biasanya ya, tapi nggak ada. Oke, kita cek lagi sobat. Wah, nampaknya ini videonya akan panjang ya, nggak apa-apa lah ya. Memang saya mendapatkan burung banyak ya. Kalau memang tidak dapat ya saya akhiri sobat. Dari tadi saya menemukan burung tidur lagi sobat. Di sini ada burung tengkek udang ternyata. Alhamdulillah, tuh kelihatan sobat. Ternyata tengkek juga ke sini sobat. Bayangkan, mungkin karena tadi angin kencang ya. Tuh tengkek udang sobat. Jaraknya lumayan jauh lagi. Tuh di pohon ini sobat. Coba kita dari angle yang lain ya. Waduh, malam hari ini full burung ya. Ini jenis burung ada loh, tapi burung yang ada di daerah saya saja sobat. Tuh sepertinya dia tidur sobat. Tuh ya, tengkek udang ya. Tuh ya, warnanya agak kebiru-biruan ya atasnya ya, bawahnya putih ya. Tengkek udang atau bukan ya sobat? Iya, tengkek udang. Mau ditangkap tah? Nggak cukup ini jaring saya ini. Seandainya jaring saya cukup tangkap ini. Tuh, tengkek udang ada juga di sini sobat. Aduh, capek tangan saya sobat. Pegang tripod, tapi itu semua terbayarkan oleh penemuan burung tidurnya sobat. Alhamdulillah. Coba lah kita tangkap ya, siapa tahu cukup ya jaring saya ya. Cukup nggak ya? Saya panjangkan dulu jaringnya sobat. Mungkin pas saya menyiapkan jaring dia sudah kabur duluan sobat, mungkin ya. Soalnya tengkek itu apa ya, agak susah ditangkap sobat. Oh, sepertinya cukup ya, kurang sedikit kayaknya. Iya, kurang sedikit ini jaring saya ini, agak sulit nih pegangnya sobat. Tuh ya, kayak cukup ya. Sini. Oh, kabur. Oh, pindah ke arah atas sobat. Nggak cukup sobat. Seandainya cukup itu bisa itu. Oke lah sobat kicau mania. Alhamdulillah malam hari ini kita banyak menemukan burung tidurnya ya, dari berbagai macam jenis burung. Jangan lupa like kalau suka video seperti ini dan subscribe agar saya selalu semangat mengobor burungnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.